Maiv dorh zunv nor qiex mingh gaeqv laaih. Hnangv nor yie caux meih mingh oc. Daaih meih nangv guai deix yie maah. Ninh maiv laanh jih, meih nyei jih ni? Ngunc za'gengh houc zaux yaac guai. Zuqc biouv, zuqc biouv kuaaiv lamh duqv nyanc nor aqv. Lungh yaac nzueic, lungh maeng maeng nzueic daaih. Kaax lungh nzueic gorngv maah, guangc lungh nzueic gorngv maah. Mv baac maaih, maaih ni, maaih yaac maaih, mv buatc. Liouc guai. Baac aqv. Wuov naaiv mingh jienv naaiv kungx bieqc nyei biangh aqv. Zueiz qaqv nziaauc aqv. Gunv zungh biangh. Yaac, diuh se biux-sui, biux-sui. Diuh se biux-sui. Bun haaix. Leih. Uv, daaih nzueic gorngv maah. Mv deix se a'juoz mbuo nyei. Maeng nzengc naaiv. Mv deix se yangh in ndoih. Fu heuc yangh in ndoih orv. Nyanc liuz se buov in daaih se mienh heuc yangh in ndoih mbae. Orqc. Uv, mbuo nyei caux horqc aengx gauh fatv nzueic naaiv. Maeng gau maah. Guonv naaiv nyutc jiux daaih liuz buatc ih yangh nyei guonv zingh zingh se yangh. Maeng guoqv daic aqv. Maeng guoqv daic. Zungv uv nzueic gau maah. Naaiv se hnangv nor maeng maah. Naaiv heuc nyutc jiux daaih ninh maiv nangc maeng hnangv, gan zeiz se maeng, maeng, liemh liemh maeng nyei. Mbuo nyei buo liuz hnangv, bei liuz mbuo. Bei liuz naaiv. Ndau liuz, yietc liuz, i liuz, buo liuz, bei liuz. Ndau liuz faix faix naaiv wuov naaiv. Liuz mv nangc nzueic orqc. Wuov deix daaih, mbuo seix norm dorn gaax ninh maaih ndau mv maaih orqc. Hlauv. Mbuo haaix zungv cuotv biangh se ninh gox, se maaih nduov. Ov, naaiv fungc ndaav nor nor dorngx aac. Naaiv ndaav naaiv, uix naaiv daaih daaih muoqv mbuo nyei ndaaih mborqc. Mv zungh se ninh biangh naaiv. Suiv gorqv. Mbuo nimc taux orqc. Wuov naaiv mv gaengh maaih mborqc. Meih daaih mangc gaax. Baengh nyei, mienh se gongx diqv dinh hnangv mborqc. Naaiv aa maa, mbuo aa maa aengx zuangx jienv naaiv. Maaih ndoih nyei. Maaih aa maa gaeqv daaih zoux ndie. Orqc. Naaiv. Baac naaiv, mbuo gongx diqv dinc. Gongx mienh deix nziex mienh nziex daaih nimc mbaeqv. Nor se duqv wuov se mingh mbuo baeng naaic maeng dorh orqc. Meih mingh haaix leih? Meih mingh nimc mienh ndoih mborqc. Huaav deix biangh nzueic guai. Mv deix biangh naaiv se yie mbuo heuc zoux biouv-zei biangh nor. Ninh dingh cuotv biouv daaih nyanc kuv kuv. Deix ndoih zungv nzueic deix nyei orqc. Nzueic gorx daic nor. Yie kanh meih nyei la'maeng aqv. Gaeqv, mv zeiz gaeqv, liuz zauv deix mienh maiv buatc nor. Mbuo liouh zoqc deix dorh naaiv a'deix ndor, Naaiv mangc naaiv yie zorqv norm faang oc. Nyei nyau gauh tov ih yaac. Yie Naaiv deix ndoih bun hnoi yie mbuo zuangx wuov. Dangh yie an nduatc video nor bun mbuo mangc bun hnoi yie mbuo zuangx ndoih wuov oc. nzengc oc. Yie mbuo geh duqv, dangh yie mbuo. Biouv zungv gitv haic oc. Nduaih hlo daaih nyei zuqc. Yie mbuo nyei zungv maiv nzueic. O, nyanc duqv benx aqv niaa. Zungv maiv gaengh naaic hlo hnangv orqc. Naaiv yie mbuo zuonx aqv. Dangh cuv, dangh naaiv nzung aqv. Đi về. Mv duqv hlaax ndau. Zungh, Ga'lingh Singx. Yangh hnangv, yangh gauh. Lai gaax duqv deix lai. Ô, maiv zanc dorh naaiv daaih mangc gaax. Yie dauh guv se oix yie dueic hnangv. Lauz haic. Lauz haic, oix yie dueic hnangv dauh guv aac. Deix bieqc hliangv. Naaiv nyei. Meih zuqc haaix nyei?